Şimdi Aşil tendonunun tam kopuk olmasına tanısını konulduktan sonrasında yeni güncel tedavilerden bir tanesi de PRP ile onarım. PRP ile onarım nasıl oluyor? Karar verildikten sonra tam kopuk olduğuna hastaya kendi kanından alıp santrifüj cihazı ile birlikte ürettiğimiz polirich plazma PRP dediğimiz aparat maddeyi tam kopuk alanına poliklinik şartlarında bir enjektör yardımıyla oraya zerk ediyoruz. Ve daha sonrasında alçı ya da özel ayakkabılarla birlikte yaklaşık 1,5 aylık bir tedavi süremiz var. Tedavi süresinden sonrasında tam basar hale getiriyoruz. 1,5 ay sonrasında, 3 ay sonrasında normal hayatına döner hale geliyor. Ve bununla ilgili ciddi çalışmalar ve şu anda bizim kliniğimizde de 189 hastayla yaptığımız bir çalışma var. Ve hiçbir kopuk, tekrar bir kopuk yok.